Шупашкарта пӗрремӗш хут ҫемье финанс фестивалӗ иртрӗ. Чӑваш Ен ҫак форума пуҫласа йӗркелекен пилӗк регион йышне кӗнӗ. Кашни сӗтел хушшинче ӗҫ вӗрет. Ачасем велосипед туянассине, кредит илессине сӳтсе яврӗҫ. Аслӑраххисем валли урӑх задачӑсем пулчӗҫ. Вӗсен облигацисем, процентсем, страхлакан тӗслӗхсем. Ку вӑл вӑйӑ кӑна пулин те усси пур. Ҫавӑн пекех кашниех кӑсӑклӑ лекцисем итлеме пултарчӗ. Специалистсем те, ашшӗ-амӑшӗ те финанс пӗлӗвне шкулта хӑша хывмаллине калаҫҫӗ. Чӑваш Енре ку енӗпе пӗрремӗш ҫул мар тӑрӑшаҫҫӗ. Нумай шкулта ҫак курса вӗренӳ программине кӗртнӗ. Финанс пӗлӗвӗн пӗтӗмӗшле рейтингӗнче пирӗн республика вӑтам вырӑнта тӑрать. Пирӗн республика та, пирӗн шкулсем те ҫак фестивале, ҫак проекта питӗ активлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Нумай-нумай шкулсенче факультатсемпелен, модульсемпелен ачасем финанссемпе мӗнле ӗҫлемелли ҫинчен, финанссем мӗнле-мӗнле тӗрлӗ майсем пур, хӑйсен укҫине тӗрӗс усӑ курма, ҫемье бюджетне тӗрӗс йӗркелеме ҫакӑн пек проектсемпелен ачасем, ачасене учительсем каласа параҫҫӗ. Фестивале Пӗтӗм Раҫҫейри перекет эрнинче йӗркелерӗҫ. Ҫак кунсенче пултарулӑх конкурсӗсем те иртрӗҫ. Ачасем эссе ҫырчӗҫ, ӳкерчӗксен конкурсне хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Елчӗкри Виктория Головина та пулчӗ. Эпир ӗнтӗ ҫак конкурсра районта участвовать турӑмӑр та чӗнсе илчӗҫ хулана, Шупашкара. Конкурсра ҫӗнтернипе Виктория принимать тоже участие унта. Конкурсӑн ячӗ «Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей». Ҫав конкурсра хӗрӗм ҫӗнтерчӗ. Фестивале йӗркелекенсем ҫав тери нумай ҫынна илӗртессе шутлама та пултарайман. Пурӗ 1500 заявка панӑ. Ҫавӑнпа та ӑна тепӗр ҫул та ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Светлана Позднякова, Никита Углев.